"Ar'afu ummati bi ummati Abu Bakrin wa asyadduhum fi dinillahi Umar, wa asdaquhum haya'an Utsman, wa aqdahum Aliyun, wa afraduhum Zaid bin Thabit, wa aqra'uhum Ubayyun, wa a'lamuhum bil halal wal harami Mu'adz bin Jabal." Ar'afu ummati, Rauf, yakni Rahim. Dhinèng palèng bellessa ommat sèngko' bi ummati kalabân ommat sèngko' Abu Bakrin panèka Abu Bakar. Bellessa luar biasa. Wa asyadduhum fi dinillahi Umar, bân dhinèng palèng bângetta ummati fi dinillah è dhâlem membela aghâmana Allah. Umar panèka Sayyiduna Umar. Wa asdaquhum, bân dhinèng palèng jujur kabbhi ka'dhissa' èngghi ummati, haya'an dhâri ara-ara sèfat todhusa, Utsmanu panèka Sayyidina Utsman. Sampè' èdhâbuwâghi, "Al-malaikatu tastahi min Utsman." Malaèkat èka todus. Todus. Sayyidina Utsman itu sampè' ta', anu, kamalonna bahkan ketika èpèngkès kèla ka'dinto, malaèkat malèngo. Anapa? Haya'an. Sakèng todus. Wa aqdahum Aliyin, bân dhinèng palèng pènterra amotos parkara, Aliyun panèka Sayyidina Ali. Qadha amotos. Wa afraduhum, bân dhinèng alim, palèng alim faraid, palèng alim faraid ummati Zaid bin Thabit, panèka Sayyidina Zaid ibn. Wa aqra'uhum Ubayyun, bân dhinèng palèng bhâghus maos Al-Qur'an, Ubay ibn Ka'bin, panèka Ubay ibn Ka'b. Wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adz ibn Jabalin. Bân dhinèng palèng alim kabbhi ka ummati bil halali wal haram, kalabân halal wal haram, Mu'adz ibn Jabalin, panèka Mu'adz ibn Jabal. Dâ' remma wa a'lamuhum, è dhâlem keterangan laèn bân laèn samacemma, kaulâ bân bânnya' onèng Sayyidina Abu Bakar èkoca' a'lamu as-sahabah. Yakni a'lamu ummati ba'da sahabah, yakni ba'da inqiradi sahabah, ba'da inqiradi akabir sahabah, sastanjâ pangrajâna sahabat sèdhâ ka'dinto Sayyidina Mu'adz ibn Jabal. Mu'adz ibn Jabal pernah èutus Rasulullah kaangghuy dhâddhi qadhi, beliau è dhâlem angèyas, ya, è dhâlem hadis ketika ètegghu' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa bân sè èpotossaghi? Èpotossaghi dhâri dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah. Mon ta' nemmo, dhân kaulâ èkèyassaghi dhâlem dhâbuna Allah, dhâbuna Rasul. Ala, enga', enga', wa inna likulli ummatin amin. Bân panèka saongghuna likulli ummatin, wa inna, bân saongghuna likulli ummatin panèka èkaandi' sabbhân-sabbhân ommat. Aminun, aminan, aminan. Pasèra amin, al-amin. Èngghi amin sè palèng amanah. Wa aminu hadzihil ummah, bân dhinèng palèng amanah napa ka'dinto nyakètèn Abu Ubaidah bin Jarrah, panèka Abu Ubaidah bin Jarrah. Maka asyadduhum muhafadhatan alal amanah